Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kul Ruáingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhútoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 3 tarík Ogost, aijjar din óilde roibar, 8 mac 2025. Abar kessú Allah pake toufik diya, Allah pakor cúkuriya. Añára Ruáingga koumor beggúnor cúkuriya. Añárar uggúa faille añárar Arkan ARSA Azad TV News or modde uggúa faro añárar noya oddó añárar YouTube channel gán subscribe goríba. Añárar hóbora hóbori ar uggúa báiyor hañsé share goríba buli acá gorí. Kessú añára Arkanor hóbor loiyóre házir. Aziya faro oddó dekíle Arkanor hóbor ibá onora fura sót fúniyóre zaiba. Báiyain, onora añára Arkan ARSA Azad TV News or mazé cámil táiba buli acá gorí. Zedún niki murubbi ókkol asó, ar zedún membar asó, beggúnore mor torfóttu salam. Acá gorí mor murubbi ókkol beggún bála asó buli, alhamdulillah. Allah añáre bála raikké. Hás gorí ehón solodde situation, ehón solodde añárar hálot, yar bade ehón solodde Bormar decór hálot adde, héndilla añárar Arkanor zobinor hálot. Mumika ki ói aibó hoddé híyanor ekkán icára loi. Héndilla important time or mazé asé, nizor Rohingya bái bondú ókkolore kessú politically advice hísabe asé, jankari dibolla buli házir óiyi buli hoito mone hoór. Endilla aibó time or mazé zodi añára asé honó ekkán añárar Rohingya bái boin ókkolore advice diba ze, monti aiyé nizor situation ókkolore asé hondilla gorí kiyá goríbo hoddé yíanor uore asé. Advice zodi indadi diya cúna no táke de hukile, mumkin añárar koum de asé golot rastar mazé fori. Yar agottún óiye de híyattún aró dorbedor, aró mumkin no óibolla, héndilla emergency halotor mazé asé, social media mazé active óiye aá foijjé buli hoito mone hoór. Foila cúrur mazé añí ottún ekkán post di, baiththá mikká ekkán sabai di. Yíanor mazé lekédde, héndilla cóbiyur mazé de asé, ziín niki baár decór has karbar ókkolor goróde zaga ókkol asé baár dec loi. Héndilla hoekkán zaga Mog bagiye 300 gorí loi félaiye de hégínoré military torfóttun héndilla bol cókti apri o añloi de asé, tará de asé táikai goríbolla buli laimme de híyanoré de asé tuntaik gorér. Yar baade ottún yián ejlas no goríbar agottún hoito mone hoódde ki engoli military torfóttun de asé héndilla aiyíbo ciña goijjé de 1 tarikká, August macór 1 tarikká, héndilla háit tinnán foijjonto toónoré de asé tará wafes bagi ókkolor torfór átottún de asé wafes loi félaibo de híyanoré ekkán atipíyo goijjé. Tolottún añí zekkán niki sabek lamba gorí di, híyanor mazé picture or mazé onorá leká asé só, hás gorí ehón solodde situation ibá héndilla system loi zaibo de híyano 100% mazé 75% foijjonto nengere political gorí ókkole de asé wepe tuntaik gorédde héndilla lot fai giyé. Héndilla de asé muni bon de asé cóbse tungku aiyíbo ciñabi, neme sumuri seikkonsi samrami. Háit tinnán foijjonto toónoré de asé héndilla aiyíbo mani zorurir hálotor uore de asé tará híinore sungsai commission ókkol lami baade hítara de asé héndilla neme cíñle gorédde héndilla force ókkol lami military torfóttu wafes loibolla kucíc goríbo de héndilla buli hoi eddún tará ciña goijjé diya. Tóile ere tolottún aró lamba gorí leikké de yíanor mazé ki hén goilé, héndilla military torfóttun de asé, Sagaing dang edde Mandalay dang loi foijjonto mili baade, héndilla nowan taing edde peni. Hás gorí háit tinnán foijjonto Toónore tará bagir torfóttun dase lofélibo buli hoódde. Tará dase teya ubedi sómoye dase endilla kanun motabek dase aiyé yó gorí soóñwa gorí zaibo hoódde yíanore Zulai macór dase 31 tarikor din dase military torfóttun dase yíanore ceña gorí félaiye. Héndilla dase Mandalay deng, Muku Apa Awen dase tinnán muni, héndilla Sagaing, Ticheng, Komle Mu hoóde hín loi mili baade dase nouwan toón. Héndilla Mogoi deng, Pau, Mai Muni ade, héndilla fañssán toón. Héndilla Cempioni dase Mumie, Chaume, Tipo Muni, héndilla mili baade 15wan toón. Héndilla Kacempioni, Cueku, Cipemu Apa Awen dase fañssán toón. Héndilla dase Cempioni, Palawa ade, héndilla dase Palawa ade, héndilla dase Yakampini dase Yembe, Pauto Apa Awen dase 14wan toónor bujito tará dase Kayapini Pasam Muni ade Apa Awen tinnán toónor bujito tará dase mumika hínore hárai félaiye de hínore wafes loibolla. Héndilla sai abi awa dase tará dase lamibo de híyanore dase military torfóttun dase tará uán ceña gorí de félaiye. Military torfóttun dase yíanore taiya uán ceña goijjé de héen óite gele ar tará hámaka yínore wafes loibo de híyanor imkan beci de kiyólla héen óite gele military torfóttun zeggúa niki ana accíl, decóre ana accíl, tará dase kalumore daki baade héndilla, decóre kakui goré de héndilla, kalum office uggúa tará cemciya gorí baade tará dase ana ek goijjé. Ana ek gorí baade muúntin aiyéde Caula Tedeng ibár mazé dase tará dase decór mazé uggúa dase bút goríbo, Bormar decót. Bút híbar noóibar agottún dase tará sókkuwa goijjé de héndilla nemi ókkolore dase tará fare fán táikka goríbo. Hér bútore ekkán important jinis táigiyé de ki Arkan. Arkanor mazé zehón añára Rohingya majority hísabe así, Mogottún aró dase dui lombor majority dase añára Rohingya. Ehón solibó de lorai híbar mazé nosolibó, lorai nogoríbo de híyano hoi nofarir, goríbo de híyano attijá proof gorí nofarir. Ekkán painting óiye de ki héen hoilé, hánar rocót loi dase manúic beca beci dukkót fori zaibo de héndilla hálot ókkol dahá zar. Kiyólla héen óite gele ehón zeggúa niki dase Arkanor mazé malfottor golar, ín beggún Indiattún ade Bangladecóttun beci issá golar de híyano proof asé. Rasta hínor muda muda dase, héndilla dase navy ókkol, héndilla dase Kingseng ókkol, héndilla fouj ókkol, tará rasta hínor uttú bon gorí dilo. Héndilla hánar rocót golani ola goré de rasta lenjong hín fek goríbo de híyan foila first thík. Lorai nogoríbar uttú rasta hín tará bon goríbo. Rasta hín bon goillé, kiyólla bon goródde héen hoilé, hán háiloi nofaillé mottor manúic komzur hálotor mazé fori zaibi. Manúic dase noromor hálotot ói zailoi mottor, Mog bagir hálot dase, decótte ókkole awaz tulé fán, héndilla rasta ókkol tará ki gorí felibo, bon gorí felibo. Hér dase sirif Mog duk faibo de no, Rohingyai duk faibo. Héndilla duk nofaibólla gorí tará 90 din thaim diyé. 90 din thaim ibár bútore ze zettú fare héttu hánar rocót ókkolore 3 macór antas hánar rocót ókkolore dase meherbani gorí ze zettú fare héttu nengejá mazé fuziyan tákile taráre hoi tophiyan gorí baade hánar rocót ókkol tuáñra miror bútore golai rakó. Honódilla háiyar don jan basai fare fán. Ehón aiyédde thaim yián añárálla gorí dase beca beci nazuk, fura Arkanolla gorí dase nazuk. Military hámaka táikka goríbo, goríbo. Tará sókkuwa goijjé hín dase tará wafes loi felibo, hámaka loi felibo. Yiánolla gorí dase, zedún niki añárar Rohingya bái boin ókkol Arkanor zobinor mazé asé, Allah ye beggúnore dase hefazot rakók. Lorai gorónottún aró hánar rocót beca zoruri. Lorai goróya goríbo, kintu pablik zin asé hínottún hánar rocót muúntin rasta fek ói zaiboi. Tiañ táiyar din dase sol kini hái nofaribó de héndilla thaim, raror thaim foribó goi de híyano dase antas gorir. Hétolla gorí message in fúnonor baade yó zeddúr fare héddur bidecór mazé héndilla fuziyan tákileyó tiañ foicá ókkol loi baade malfottor fadde cómot mazé héndilla mal cómot ókkol loi tophiyan gorí dase fare fán gorí, fuziyan der hábe fare fán gorí, héndilla dase mal cómot ókkol tuáñra sizain gorí rakíba de híyanore agottí cuting soke ziyán dekír yián koumore hoi de buli hoito mone hoór. Héndilla Mog ókkole dase héndilla hána fottor ókkolore beca beci silin gorédde dahá zar, héndilla tarár hána rocót ókkolore tará zoma diyé dahá zar. Toi héndilla de asé, añárar Rohingya báiyaindóttun, bóinaindóttun de asé, hánar rocód becá zoruri asé ze thaim, 90 din thaim, yíanor mazé meherbani gorí tuáñra hánar rocód ókkolore de asé, save gorí de asé rakíba buli acá gorír, yían agottí cúting hoói didde. Buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.